מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף פ"ז עמוד א'. רב הוה פסיק סידרא קמיה דרבי. רב איז געווען דארטן פאר רבי און זיי אדורכגעגאנגען די פסוקים דארטן און נביאים צו כתובים, דאס הייסט מען האט אדורכגעליינט די פרשות דארטן. וואס איז געשען איז, עייל אתא רב חייא, רב חייא איז אריינגעקומען אין צימער, ער האט געוואלט מיטליינען, אבער פארשטייט זיך געוואלט אנהייבן פון אנהייב. איז הדר לרישא איז מען צוריקגעגאנגען פון אים צו די אנהייב פון די פרשה. עייל בר קפרא, בר קפרא איז דערנאך אריין געקומען, און ווייטער האט אויך געוואלט ליינען פון אנהייב, הדר לרישא, און מען האט צוריק אנגעהויבן פון אנהייב. אתא ר' שמעון ברבי, איז ר' שמעון ברבי אריין געקומען, הדר לרישא, ער האט אויך געוואלט מיטליינען, איז מען נאכאמאל צוריק געגאנגען צום אנהייב. אתא ר' חנינא בר חמא, שפעטער איז אריין געקומען ר' חנינא בר חמא, אמר האט ער געזאגט צו זיך, כולי האי נהדר וניזיל, נאכאמאל זאל איך צוריק גיין, כ'בין שוין אזוי סאך מאל צוריק געגאנגען, נאכאמאל צוריק גיין, ניין, לא הדר איז ער נישט צוריק געגאנגען. איז איקפד רב חנינא, רב חנינא האט זיך זייער שטארק געבייזערט, די אלע זענען אריינגעקומען פאר מיך, פאר זיי איז מען צוריק געגאנגען, פאר מיך גייט מען נישט צוריק, איך בין עפעס שוואכער, איך בין עפעס ווייניגער ווי דאס, פארוואס פאר מיך גייט מען נישט צוריק, האט געהאט א שטארקע הקפדה אויף רב פארוואס רב איז נישט צוריק געגאנגען פאר אים. דערציילט די גמרא אזל רב לגביה תליסר מעלי דיום כיפורי, רב וואס האט פארשטאנען קען זיין אז דו ביסט כ'ווייס באליידיגט רבי חנינא, איז ער צוגעגאנגען צו אים האט אים געבעטן מחילה, אבער נישט איינמאל, דרייצן מאל יעדע ערב יום כיפור איז ער ארויפגעגאנגען צו אים האט אים געזאגט איך בעט דיך מחילה, איך וואלט אפשר יא געדארפט צוריק גיין, איך וואלט דיך נישט געדארפט פארשעמען, איך בעט דיך מחילה, אבער ולא איפייס ער האט אים נישט געלאזט, ער האט נישט מוחל געווען. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט די מעשה, והיכי עביד הכי? ערשט לאמיר דא פארשטיין וויאזוי האט ער אזוי געטון. ואמר רבי יוסי בר חנינא, כל המבקש מטר מחבירו, אל יבקש ממנו יותר משלש פעמים, דאס האבן מיר דאך פריער געלערנט, איינער קען בעטן מחילה פון זיין חבר, דריי מאל גיי צו צו אים, נאכאמאל, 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 דריי מאל, אבער דרייצן מאל אזוי סאך מאל צוריק גיין צו אים בעטן מחילה, דריי מאל דארפסטו גיין מער נישט. אויף דעם ענטפערט די גמרא רב שאני, רב איז געווען אנדערשט, ער האט געוואלט מאכן לפנים משורת הדין, ביסט גערעכט בעצם דארפן ניין, דריי מאל איז גענוג מען גייט צוריק דאס איז עס די זאך איז ערלעדיגט, אבער זאלסטו וויסן לפנים משורת הדין האט געוואלט מאכן מער ווי דאס, פארדעם איז ער נאכאמאל געגאנגען און נאכאמאל און נאכאמאל, דרייצן מאל איז ער געגאנגען און האט אים געבעטן מחילה. אנדערע האבן דא א גירסא רבו שאני, אז רבי חנינא איז געווען זיין רעבן, און דאס איז שוין אנדערש אז מען האנדלט דא מיט א רעבן, אז דו האסט א חבר האסט געטשעפעט א חבר האסט עפעס געמאכט פון א חבר, ביסט גערעכט דריי מאל פרובירסט האסט געמאכט דיינס און דאס איז עס, אבער דיין רעבן, דארט דארפסט נישט אויפהערן, האט ער פרובירט דרייצן מאל איז ער צוגעגאנגען צו אים האט אים געבעטן מחילה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ור' חנינא היכי עביד הכי, למעשה ר' חנינא, ווי קענסטו טון אזא זאך, דרייצן מאל קומט מען דיך בעטן, דו זאגסט ניין איך בין דיר נישט מוחל, ווי קען דאס זיין? ואמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, כל המעביר על מידותיו, מעבירין לו על כל פשעיו, א מענטש וואס ער אליינס איז מעביר על מידותיו, מעבירין על כל פשעיו, איז ווי קען זיין אז ר' חנינא האט זיך אזוי גע'עקשנ'ט דא, און ער גייט אים נישט מוחל זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא ר' חנינא חלמא חזייה לרב, ער האט געהאט דא א חלום וואס ער האט געזען דארטן וואס גייט געשען צו רב, דזקפוהו בדיקלא מען הענגט אים אויף אויף א דקל אויף א palm tree, וגמירי און אונז ווייסן מיר דכל דזקפוהו בדיקלא רישא הוי, אז יעדער איינער אז מען זעט א מענטש אין א חלום מען הענגט אים אויף אויף א טייטל בוים איז דאס א סימן אז יענער וועט אנקומען צו גדלות. האט ער פארשטאנען רבי חנינא'ס destination, זיין destiny איז אז ער האט אנגעהויבן צו גדלות. אמר האט ער געזאגט צו זיך, שמע מינה, בעי למעבד רשותא, איך זעה אז רב דארף אנקומען צו גדלות, דארף אנקומען צו א גרויסע position. ולא איפייס, וואס איך וועל טון איז, ער אליינס איז געווען דארטן דער רב, ער איז געווען דארט אין ארץ ישראל איז ער געווען די גרויסע, ער איז געווען דער מנהיג דארטן, וואס האט געמאכט א פלאן אזוי, זאגט איך וועל אים נישט מוחל זיין, כי היכי דליזיל וליגמר אורייתא בבבל, אזוי האט ער מורא געהאט, ווי מיר ווייסן דאך, עס קען נישט זיין צוויי מלכות אויפן זעלבע צייט, איין מלכות איז נוגעת בחברתה, און פאר דעם קען נישט זיין אז רב מיט רבי חנינא זאלן צוזאמען זיין מיט די גרויסע מנהיג פון ארץ ישראל, האט ער זיך געמאכט א פלאן, אויב גיי איך מוחל זיין, זאגט רבי חנינא, קומט דאך אויס, וואס וועט געשען, רב עט דא טאקע בלייבן אין ארץ ישראל, ער וועט ווערן דער גרויסער מנהיג, איך קען נישט מיט אים, קען נישט זיין דער מנהיג אויפן זעלבע צייט, על איך מוזן שטארבן און ער וועט ווערן דער מנהיג. דאס האט נישט געוואלט. גיי מוחל זיין פאר א צווייטן, ווען ס'קומט צו מיך א שאדן, דאס דארפסטו נישט טון. האט ער מחליט געווען ער גייט נישט מוחל זיין. רב וועט נישט קענען לעבן אזוי, זיין דא די מחיצה פון רבי חנינא און ווייסט אז יענער האט עפעס א הקפדה אויף אים, וועט ער נישט קענען אויסהאלטן, ער וועט אראפגיין קיין בבל און דארטן וועט ער ווערן דער גרויסער ראש. פאר דעם, דאס איז געווען זיין חשבון, האט ער געזאגט ווייסט וואס איך גיי נישט מוחל זיין, כדי ער זאל אוועק גיין פון דא, ער וועט גיין קיין בבל און דארטן וועט ער טאקע ווערן דער מנהיג פון כלל ישראל. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, מצוות וידוי, וואס איז די מצוה פון וידוי, ערב יום כיפורים עם חשיכה, ווי מען האט שוין געלערנט עטליכע מאל, אז דא א מצוה ביי יום כיפור, מען זאל ארייננעמען יום כיפור פרי, תוספות יום כיפורים, מען זאל צולייגן אביסל מקודש על החול, איז די צייט, ערב יום כיפורים עם חשיכה, דא א מצוה צו זאגן וידוי. אבל אמרו חכמים, חכמים האבן שוין געזאגט, יתוודה קודם שיאכל וישתה, דער מענטש, ער זאל זאגן וידוי, פאר דעם וואס הייבט אן די סעודת המפסקת, ווי אונז טוען ווען מען גייט צו מנחה, ערב יום כיפורים, גייט מען זאגן וידוי, און דאס איז נאך פאר די סעודה, פאר יום כיפור קומט אריין, פארוואס? ווייל שמא תטרף דעתו בסעודה, איך האב מורא, וועסט עסן א סעודת המפסקת, עסט אנקומען צו א מצב פון שיכרות, עסט נישט קענען זאגן קיין וידוי. האט מען מתקן געווען פאר דעם פאר מען הייבט אן סעודת המפסקת, דעמאלס זאל מען גיין זאגן וידוי. ואף על פי שהתוודה קודם שאכל ושתה, כאטשיג וואס מען האט טאקע געזאגט טאקע ביי מנחה האט מען געזאגט די וידוי, איז נאכאמאל מתוודה לאחר שיאכל וישתה, נאכדעם וואס ער האט געגעסן און געטרינקן, און נישט אנקומען צום מצב פון שיכרות, זאל ער נאכאמאל גיין זאגן וידוי. פארוואס? ווייל שמא ערער על דבר קלקלה בסעודה. קען זיין עפעס בשעת'ן סעודה איז עפעס געשען, האט עפעס איינער באליידיגט דעמאלס, דארף מען נאכאמאל א כפרה, איז כאפ אריין נעם אריין נאך א וידוי. ואף על פי שהתוודה ערבית, כאטשיג וואס ביינאכט האסט שוין געזאגט יעצט וידוי יתוודה שחרית, שחרית יתוודה במוסף, במוסף יתוודה במנחה, במנחה יתוודה בנעילה. יעדעס מאל כאטשיג האסט שוין געזאגט ביי די פריערדיגע תפילה ביי מעריב זאג נאכאמאל ביי שחרית, ביי שחרית נאכאמאל ביי מנחה ביי מוסף, ביי מוסף נאכאמאל ביי מנחה, מנחה נאכאמאל ביי נעילה. די ווארט איז, דארפסט אריינכאפן יעדע מינוט, ווייל איך ווייס דאך נישט, בעצם וואלט געווען גענוג די סוף, איך גיי זאגן ביי נעילה, איך זאג ביי די לעצטע תפילה און דאס איז ערלעדיגט די גאנצע זאך. נאר כ'ווייס דאך נישט וועל איך צוקומען צו דעם, אבער איך וויל עס מאכן וואס שפעטער אינעם טאג. איז פאר דעם זאג איך דיר אז הייב אן ביי מעריב, כאפ אריין די ערשטע וידוי, אה האסט געקענט, און ביסט אנגעקומען צו שחרית, זאג נאכאמאל ביי שחרית, אה ביסט אויך אנגעקומען צו מוסף, זאג אויך מוסף, מנחה, נעילה, אזוי יעדעס מאל זאלסטו זאגן. והיכן אמרו, ווי זאגט מען די וידוי? זאגט די גמרא יחיד אחר תפילתו, די יחיד זאגט פאר אלקי נצור, אזוי ווי אונז פירן מיר זיך טאקע, זאגט מען דארטן די וידוי. ושליח ציבור אומרו באמצע, די שליח ציבור זאגט עס אינמיטן די פערדע ברכה, לייגט מען אריין דארטן די גאנצע וידוי, אזוי ווי אונז פירן מיר זיך טאקע, און דארטן זאגט מען איבער די גאנצע וידוי. זאגט די גמרא מאי אמר. די גמרא האט יעצט פארשטאנען, ווי מ'וועט שפעטער זען פון די גמרא, וואס מ'זאגט יעצט איז נאר זאכן ארום דעם וידוי. נאר וואס זענען די פסוקים וואס מ'זאגט צוזאמען מיט די וידוי? איז אמר רב, זאגט רב, אתה יודע רזי עולם, וואס מ'זאגט טאקע פאר על חטא, זאגט מען די תפילה פון אתה יודע רזי עולם. ושמואל אמר ממעמקי הלב, דאס איז א תפילה וואס אונז האבן שוין מער נישט, אויך עפעס א תפילה וואס הייסט ממעמקי הלב. ולוי אמר, ובתורתך כתוב לאמור, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם לפני ה' תטהרו. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט, ריבון כל עולמים, ריבון עולמים לא צדקתנו אנחנו מפילים תחנונינו לפניך, כי על רחמיך הרבים, די תפילה וואס מען זאגט יעדן טאג אינדערפרי אויכעט, דאס איז די תפילה וואס מען זאל זאגן. רבי יהודה אמר רבי יהודה זאגט, כי עוונותינו רבו מלמנות, וחטאותינו עצמו מספר. רב המנונא אמר, אלקי, עד שלא נוצרתי איני כדאי, עכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי, קל וחומר במיתתי, הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה, יהי רצון מלפניך שלא אחטא, ומה שחטאתי, מרוק ברחמיך, אבל לא על ידי יסורים. והיינו וידוי דרבא כולה שתא, און דאס איז געווען אויך דער רבא וואס ווען ער האט געמאכט אין דורכן יאר האט ער געזאגט וידוי, האט ער געזאגט די תפילה האט ער צוגעלייגט צו זיין וידוי, דאס איז געווען זיין וידוי פון א גאנצע יאר. ודרב המנונא זוטא ביומא דכיפורי, און רב המנונא זוטא האט ער דאס גענוצט אלס זיין וידוי אויף יום כיפור. אמר מר זוטרא זאגט מר זוטרא, לא אמרן אלא דלא אמר אבל אנחנו חטאנו, דאס איז דווקא ווען ער האט נאכנישט געזאגט אבל אנחנו חטאנו, אנדערע זאגן דאס מיינט דא אשמנו בגדנו, דאס איז די עיקר בעצם די גאנצע וידוי, און די אלע פסוקים זענען שיינע פסוקים, איז פאר מען זאגט אשמנו בגדנו זאגט מען די אלע פסוקים, אבער נישט דאס די עיקר וידוי. אדער אנדערע זאגן ניין דאס רעדט פון א תפילה אבל אנחנו חטאנו, עוינו וירשנו, פשענו וסרנו ממצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שבה לנו. דאס איז אזא תפילה. אבל אמר אבל אנחנו חטאנו, אבער אויב זאגט ער יא די תפילה פון אבל אנחנו חטאנו אדער זאגט אשמנו, וואס דאס איז בעצם די עיקר, דאס איז בעצם וואס ער בעט זיך איבער ביים באשעפער, תו לא צריך, דאס איז די עיקר, דאס איז בעצם די תשובה וואס ער מאכט, אשמנו, בגדנו, גזלנו גייט אדורך, אדער אבל אנחנו, חטאנו, עוינו, וירשנו, פשענו, וסרנו ממצותיך ומשפטיך הטובים ולא שבה לנו, דאס איז בעצם די עיקר פון די גאנצע וידוי, דאס איז בעצם די גאנצע וועג וויאזוי דארף מאכן תשובה. דאמר רב המדירי, הוה קאימנא קמיה דשמואל, איך בין געווען דארטן פאר שמואל, איך האב געדאווענט פארן עמוד דארטן, איך בין געשטאנען איך בין געווען דארטן ביים דאווענען, והוה יתיב, און שמואל איז געזעסן, וכי מטא שליח ציבורא, ואמר, און ער קומט צו די תפילה און ער האט געזאגט, אבל אנחנו חטאנו, קם מקום מיקם איז ער דעמאלס אויפגעשטאנען, דאס הייסט ער האט געזען אז שמואל שטייט אויף האט ער פארשטאנען אה, דאס איז די עיקר, דאס איז טאקע די תפילה פון וידוי מיט דעם בעט מען זיך איבער, די רעשט איז פשוט פסוקים ארום און ארום, אבער באמת די עיקר איז אדער די אבל אנחנו אבינו וירשנו, אדער די הושעמנו, און שמואל איז טאקע אויפגעשטאנען פאר דעם און דאס איז געווען זיין סימן. און פון די פאקט וואס שמואל שטייט אויף זעט מען טאקע אז ביי וידוי דארף מען שטיין, און די פאקט אויך אז מען האט עס געזאגט דארטן צוזאמען זעט מען אז ווען עס קומט צו שמונה עשרה און מען חזר'ט עס איבער ביי חזרת הש"ץ זאל די גאנצע עולם מיטהאלטן, די עולם זאל מיטזאגן אזוי ווי אונז טוהן מיר טאקע. אמר האט ער געזאגט, שמע מינה, עיקר וידוי האי הוא. פון די פאקט וואס איך זעה שמואל שטעלט זיך דא אויף, זעה איך דאס איז די עיקר וידוי, דאס איז די עיקר חלק פון די מאכן גאנצע תשובה. תנן התם האבן מיר געלערנט דארטן, בשלושה פרקים בשנה, דריי מאל א יאר כהנים נושאין את כפיהם ארבע פעמים ביום, פיר מאל א טאג קען מען צוקומען צו גיין מאכן נשיאת כפיים דוכענען, דריי מאל א יאר קען עס אויסקומען זאל ער זאגן ביז צו פיר מאל. זאגט אזוי, ווי זענען די פיר מאל? בשחרית, במוסף, במנחה, ובנעילת שערים. ביי די אלע תפילות קען אמאל זיין אז מען דוכנ'ט. דאס הייסט בעצם אזוי, יום כיפור, לאמיר אויסשמועסן די גמרא ווייטער, ואלו הן שלשה פרקים דריי מאל א יאר, וואס איז דריי מאל א יאר? בתעניות, תעניות רעדט זיך דא אז ס'נישט געקומען קיין רעגן האט מען געמאכט אזעלכע תענית, איז בשעת די תענית האט מען געפאסט און די גאנצע עולם האט געדאווענט צוזאמען, איז דעמאלס איז טאקע אויסגעקומען אז ביי יעדע תפילה וואס מען געדאווענט דעמאלס זאל מען טאקע גיין דוכענען, און במעמדות איז געווען אויך אזא צייט, דאס הייסט מעמדות איז געווען 24 משמרות, נישט נאר כהונה איז געווען 24 משמרות, נאר ישראלים איז אויך געווען 24 משמרות, וואס פון זייער חלק פון די 24 משמרות זענען געגאנגען צוויי מאל א יאר ארויף צום בית המקדש, זענען זיי געשטאנען דארט בשעת מעשה ווען געמאכט די קרבן תמיד, און זיי כאילו זענען געווען עומד על גביו, זיי האבן רעפרעזענט גאנץ כלל ישראל. איז פון די 24 משמרות וואס האבן זיך ראוטעיטעד צוויי מאל א יאהר, זענען נישט אלע ארויף געגאנגען קיין ירושלים, נישט אלע זענען געשטאנען דארטן ביים קרבן תמיד, א חלק פון זיי זענען געבליבן אין זייערע שטעט, זיי האבן דארטן געדאווענט, און זיי האבן דארטן געליינט די סדר בראשית, זיי האבן געפאסט, און אויף די טעג, דעמאלטס אויך ביי יעדע תפילה וואס זיי דאווענען, זאל מען גיין דוכנ'ען. וביום כיפורים, און פארשטייט זיך יום כיפור, ביי יעדע תפילה ווייטער האט מען געדוכנ'ט. זאגט די גמרא מאי נעילת שערים, וואס איז די נעילת שערים? רב אמר צלותא יתירא, די גאנצע נעילה וואס מען דאווענט אויף יום כיפור, זאגט רב זאלסטו וויסן, ס'איז א עקסטערע דאווענען, א עקסטערע שמונה עשרה, א עקסטערע תפילה וואס מען לייגט דא צו, ס'איז א געהעריגע שמונה עשרה, מיט זיבן ברכות, ס'איז א עקסטערע תפילה וואס מען האט צוגעלייגט לכבוד יום כיפור. ושמואל אמר שמואל זאגט ניין, דאס איז נישט קיין שמונה עשרה, דאס איז נישט קיין עקסטערע תפילה וואס מען האט צוגעלייגט, אזוי ווי אונז קענען עס אין א געהעריגע שמונה עשרה דריי ברכות אין אנהייב דריי צום סוף און עפעס א תפילה אינמיטן, נאר פשוט ס'איז א אנדערע תפילה פאר זיך אליינס, די תפילה גייט, מה אני, מה חייני, דאס איז די גאנצע תפילה דארטן, אבער נישט אז ס'איז א עקסטערע גאנצע שמונה עשרה. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קשיא, או יום הכיפורים מתפלל שבע, קומט אריין יום כיפור, גייט ער דאווענען זיבן, ומתודה און ער זאגט אויך וידוי, דאס הייסט ביי מעריב ליל יום הכיפורים, זיבן ברכות מיט א וידוי. בשחרית מתפלל שבע ומתודה, קומט שחרית יום כיפור אינדערפרי נאכאמאל, א שמונה עשרה זיבן ברכות און מען זאגט וידוי. במוסף מתפלל שבע ומתודה, במנחה מתפלל שבע ומתודה, בנעילה מתפלל שבע ומתודה, דאווען איך נאכאמאל זיבן ברכות און איך גיי מאכן וידוי, מען לאזט אויס ביז צו סוף שורה, וחותם בוידוי דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר ווי אזוי האב איך געענדיגט, לאמיר זאגן דאס באציט זיך עס אויף נעילה, וחותם בוידוי דברי ר' מאיר, ברוך אתה ה', הקל הסלחן, דאס הייסט מען ענדיגט מענין פון וידוי, אזוי האט מען געענדיגט די ברכה. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, מתפלל שבע, ער דאווענט טאקע זיבן ברכות, ואם רצה לחתום בוידוי חותם, אז ער וויל ענדיגן מיט וידוי, קען ער ענדיגן מיט די ברכה פון וידוי. אבער על כל פנים וואס איך זעה דא קלאר, איז אז די גאנצע נעילה קומט ווי א געהעריגע שמונה עשרה, דריי ברכות אין אנהייב, דריי ברכות צום סוף, אינמיטן א תפילה, דאס נארמאלע זיבן ברכות, די שאלה איז נאר געווען ווי אזוי ענדיגט זיך טאקע צו די תפילה, אבער אז ס'איז געווען א שמונה עשרה, לכאורה איז אוודאי געווען. און אויב אזוי איז דאס א קשיא וואס מ'האט פריער געלערנט. שמואל האט דאך געזאגט אז ס'איז נישט קיין געהעריגע שמונה עשרה, ס'איז א תפילה, מה אני מה חייני, מה צדקתנו, יא די גאנצע תפילה וואס מ'זאגט דארטן, אבער נישט קיין שמונה עשרה, און דא זעה איך קלאר אז ס'איז יא א שמונה עשרה. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, תיובתא דשמואל, תיובתא, ס'איז טאקע אפגעפרעגט אויף שמואל, און זאלסטו וויסן טאקע ביסט גערעכט אז דאס איז נישט קיין, אוודאי דאס איז יא א געהעריגע שמונה עשרה. דערציילט די גמרא, עולא בר רב נחית קמיה דרבא, ער איז געגאנגען צוגעגאנגען צום עמוד פאר רבא דארטן, פתח באתה בחרתנו, האט אנגעהויבן די תפילה מיט אתה בחרתנו, וסיים במה אני מה חייני, דאס הייסט ער האט אנגעהויבן א שמונה עשרה געהעריג אזוי ווי יעדער איינער, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רב טאקע אז ס'איז טאקע אזוי ווי שמואל, אזוי ער האט טאקע געהאלטן אז ס'איז שמונה עשרה, וסיים האט אבער צוגעלייגט, במה ענו, מה חיינו, אז זאל טאקע שטימען אזוי טאקע ווי שמואל האט געזאגט, אז מ'האט צוגעלייגט אין די שמונה עשרה שמואל'ס שיטה. דאס הייסט אוודאי ס'איז א שמונה עשרה אזוי ווי רב האט געזאגט, אבער כדי צו אויך דעקן שיטת שמואל, האט ער אריינגעלייגט אינעווייניג וסיים במה ענו, מה חיינו ושבחיה רב הונא, ושבחיה, און ער האט אים טאקע זייער שטארק געלויבט אויף דעם אז ער האט עס געמאכט אזוי. רב הונא בריה דרב נתן אמר, ויחיד אומרה אחר תפילתו, ווי גייט עס די יחיד זאגן? האט ער געזאגט די יחיד, ער זאגט עס ווען ער ענדיגט זיין שמונה עשרה פאר ער טרעט אויס, לייגט ער צו די תפילה און נישט אז מען לייגט עס אריין אינמיטן, אבער על כל פנים, צו זאגן אז דאס איז נישט קיין שמונה עשרה, ס'איז עפעס א תפילה פאר זיך אליינס, אויף דעם זאגט די גמרא ניין תיובתא דשמואל, אוודאי נעילה איז א שמונה עשרה, ס'איז א תפילה, ס'איז א עקסטערע זאך, די שאלה לייגט מען אריין די ווערטער וואס שמואל וואס רב האט אויך געזאגט, אויף דעם האט די גמרא געזאגט יא, מען האט טאקע געטון אזוי, ושבחיה, מען האט אים טאקע געלויבט פארן טון דאס און דאס אריינלייגן אינעווייניג אין די שמונה עשרה.